Mbukeli, sikushiya nomculo we-Ladysmith Black Mambazo ebiyingxenye yokwethulwa komkhankaso wokugqugquzela abantu ukuthi bagome. Lo mkhankaso wethulwe yiphini likamengameli wezwe uDavid Mabuza ebambisene nongqongqoshe wezemidlalo, amasiko nobuciko uNathi Mthethwa enkundleni FNB eGoli namhlanje. Lo mkhankaso-ke ubandakanya osaziwayo kwezikaqeda isizungu nezemidlalo, kanti ngawo uhulumeni uthi ngokugoma kwethu sizobuya ngokugcwele ezemidlalo nobuciko siye ezinkundleni. Uthokozele lo mculo, usale kahle. Asikhomeni, singabi navalo, asikhomeni sisindise South Africa. Let's vaccinate, let's vaccinate, vaccinate, stay alive, stay alive. Let's vaccinate, vaccinate, save South Africa. It's not about you, let's vaccinate, it's not about me, stay alive. It's about all of us. Let's vaccinate, vaccinate, save South Africa. If you are safe, let's vaccinate, I am safe. Stay alive, stay alive. Let's vaccinate, vaccinate, save South Africa. Fellow South Africans, don't be afraid of the vaccination. Let's vaccinate, it will save our lives. South Africa. Fellow South Africans, don't be afraid of the vaccination. It will save our lives. South Africa. Let's vaccinate, let's vaccinate, vaccinate, stay alive, stay alive. Let's vaccinate, vaccinate, save South Africa. It's not about you, let's vaccinate, it's not about me.